Khulumbaikha takhuk bukhuk song, sabo sabo online tongbai nailaigena. Kok salaina phaidi, comment rwbaidi tamo sanani muchung, tamo points tong. Tini to indigenous ni dino to tongbaina sini Tiprasa rok tongthogwino. Nukhuna koyekjon ang tasingkha video rimani, YouTube o upload khlai rimani, je tini sini Tiprasa rok baire o tongnai rok ba Tripura ni baire o tongnai rok tondi norokni yago bo kaisa kaisa ri, kaisa kaisa sini traditional dress, jephuru norok chumnani mano aphuru no chumlaidi. Somoi wngkha khe chumdi, yang yang beraina thangwi bo waisa waisa chumwi thangwi mano. Ta lachidi nijini dress no chumwi berainani ba baksa bo lachijago no, baksa bo lachio hinwi sao no, amtwi rokno to chumwi berai rok hinwi. No problem. Nijini uniform, nijini traditional dress no chumwi gurinani kunu lachinani kwrwi. So, guridi la chumlaidi, kunu bepar ya, je jaga thana muchungo chumwi no thangdi, rignai, risa, mala wngthung, puisani mala wngthung, tabuk nini kamchwlwi, omo hai kamchwlwi ba bokhorogo pagri sordi, sorry thani no problem, je jaga phano thana muchungo kunu ya. Je dino function rok wngo, a dino bo norok niji nijini traditional dress no chumwi thangdi, anywhere, jesa state o phano tongdi, Bangalore wngthung, Hyderabad, Chennai, Delhi, Mumbai, Kolkata, Guwahati, Meghalaya, Shillong, wherever, je jaga o phano tong, hwnkhe norok kunu function rok khlai khe, gathering rok khlai laidi, Tiprasa, Tiprasa miliwi tongdi, malai tongdi, je state o tongnai rok kaisa committee swnamwi jotono ekloge tonglainani chesta khlaidi, connection o tongdi, WhatsApp group swnamdi, WhatsApp group o borok chakya wngkha hwnkhe Telegram group swnamdi. Tabuk to Telegram o to hazar hazar jona borok add khlai mano group o. WhatsApp o se 275 jona ni se bisik ba 257 nang ba whatever. Aboni se bisik borok dai manya phano Telegram group o to 1000 people, more than 1000 people add wngwi mano. So tondi kaisa group swnamdi each and every state, je state o tongo, a jaga nino kaisa group swnamwi kaisa volunteer wngdi. Volunteer wngya phano nijera nijera chwng nije nije simi contact tongnani bagwi, nwng bai ang bai contact tonglainani bagwi kaisa group swnam tonglaidi, kebo leader wngnani nangya a jaga o. Norok kunu problem wngkha hwnkhe connection khlai mano, kebo kunu help nangwi tongo Tiprasa norokno je jaga tongo state o tongmani help nangwi tongo hwnkhe norok help khlailai mano. Tak chini Bangalore o bo tongo kintu group to aswk kwbangma kwrwi, aswk tongo kwbangma group to tongo haiphano joto group ni borok rok to tabuk active ya, corona lockdown ni bagwi jotono nogo thangbaijak. Tabuk chwng khlaiano tei kaisa group ang Telegram ni group tikhlaiwi ang add khlai rwano ba share khlai rwano, Bangalore Tiprasa Facebook page o share khlai rwano. Je Bangalore o tongnai, je Karnataka tongnai norok o group o join khlai mano. Je Bangalore o tongya rok to join khlainani nangya. Tamni hinkhe chwng oro je Bangalore tongnai rok je kunu communication khlainani nangkha hinkhe ba kunu kam nango wngkha hinkhe chwng oro khlai borokno contact khlai, o group ni bisingo no chwng contact khlai mano. O group o ang personally monitor khlainai tei ani team ni borok rok bo monitor khlainai, John, Robert, Nacho, Shubham, jotono khlainai chini Bangalore Tiprasa team ni borok rok jotono monitor khlai tongnai chwng o group no. Kaisa group swnamwi rinai ang, Telegram ni group swnamwi kaisa link bo share khlai rwno, o video ni loge phano share khlai rwno ang Bangalore Tiprasa hinwi kaisa group Telegram ni. So same way oino state o tongnai khe se Delhi, Chennai, Hyderabad, wherever norok je jaga phano tongdi, Shillong rogo phano tongnai rok tongdi, norok bo kaisa same way Telegram group khulugwi share khlaidi, norokni social media share khlaidi, get each and every person join khlainani o group o jotono no join khlai rwdi. Norokni jesa phano wngthung, driver wngthung, labour wngthung, hotel o kam khlainai, security kam khlainai, IT o kam khlainai, wherever norok je jaga phano kam khlaidi, jotono join khlaibaidi o group no. Each state ni. Abo ang to Bangalore ni handle khlai tongo, so Bangalore ni bagwi swnamwi rinai. So, ani kaisa koimung wngkha khe ta jolibaidi, ulta palta kok rok ta sabaidi, group o sawi bo hi hello hinwi simi kunu rohornani nangya. Jodi kunu kebo kunu problem wngkha simi group o ping khlaidi. Haiya khe haino normal kok salainani ba normal chatting, normal sarini bahai tong, tamo khlai tong bai, amo hai rok swngnani bagwi text khlaina nangya o group o. Jodi norok amtwi khe kebono swngna muchungo khe norok personally norokni group ba swnamwi nai mano, ba norokni WhatsApp group to tongna sinijak sinijak borok rok tam amtwi rok bai no norok khlai mano. Tobo o Telegram group ang je swnamwi rinai tabuk hwnkhe o jaga o hwnkhe norok sudu kunu problem wngkha hwnkha hwnkhe norok oro text khlai mano. Norok kam rok nangwi tongkha hwnkhe bo norok o group o text khlai mano. Norok kam rok ba norokni thani oino kam rok tongwi tongkha ba vacancy rok tongkha hwnkhe bo norok o group o text khlai sai mano. Ki norokni hotel o wngthung, company o wngthung, norokni oro kam vacancy tongo, borok nangwi tongo hwnkha hwnkhe norok o group o post khlai ri mano. Saimano Facebook o to joto borok rok follow khlaiya, but je follow khlai tongnai rok norok bo nije share khlai di, norokni group members bai, norokni sinijak borok rok bai, je Bangalore, je Karnataka tongnai rok, jotono share khlai, join khlai bai di o group o. Tai same way je Delhi tongnai, Chennai tongnai ba Shillong o tongnai rok bo norok bo kaisa group khlaiwi join khlai lai bai di. So kha khlaio jotono mature wngano hwnwi jotono bujilai tonglaino, kebo ulta palta kok salai glak group o, o group o chwng kebo ulta palta kok sakha hwnkhe chwng o borokno remove khlai rohornai. Amo wngkha ani kaisa point rinai ang, jodi kebo ulta palta kok sakha ba kebo bai walainani ba walaithai ba walai kaisa rok sankha hwnkhe amtwi borok rokno hwnkhe chwng group ni tikhlai rohornai. Chwng o group no kaisa kaham ni bagwi swnamwi tongo, Bangalore Tiprasa team ni kaisa Telegram group, link share khlai rwno, norok o link o click khlai kha hino norok join khlai mannai, norokni mobile o Telegram application install khlai nadi. Tei o group o join khlai di, tei waisa sai rwno norokni thani kam rok tongkha hwnkhe norok post khlai rwdi, norokni thani vacancy norok je jaga kam khlai o jaga vacancy tongkhe norok post khlai rwmano o group o sawi mano norok borok nangwi tongo hwnwi. Tei oino borok rok bo je kam naithok tongnai rok bo norok bo oro post khlai rwmano khe norok kam nangwi tongkha norokni kam kwrwi kha hwnwi amtwi rok bo khlai rwmano. Tabuk to lockdown bo paibai kha, mota moti borok rok bo phirogwi phainani bagwi chaitogwi tongbai khna. So chaitok baidi phaibaidi je phaimanai rok phaidi, lockdown paimani pore kam khlainani bagwi se phaiman kheno rok norokni bagwi lama to bondo wng thangya, je thangnai rok to thangkha, kwbangma borok rok thangkha. Tabuk je phaina muchungnai phaimano, flight bai phaimano, train bai to tabuk phirogwi man glak. Tobo hwnkhe tei koyek mas phano nasing phailai mani o mas par wngwi jephru complete lockdown pai thango, jephru normally hotels rok cholio, a somoi norok phirogwi phaimano. Ani yago khobor mankha hwnkhe, information mankha hwnkhe ang update ri rwnai, next buphuru jani khulok baino, jephru khulok baio chwng Bangalore Tiprasa team always no update ri tongo, update ribo tongnai. So, norok chwngno follow khlai tongdi, chini Bangalore Tiprasa team page no bo follow khlai tongdi, chini YouTube channel no bo follow khlai tongdi, subscribe khlai di, like rwdi. Kunu chini kokni kogo kunu norok chajakya khnaga hwnkhe, ani je kok samani point o chaya wngmani rok khnaga hwnkhe, norok ani points no bo question khlai mano, ani points no nwng question khlai di, proshno khlai di, tola o comment khlai di, je takhuk nwng o kok samani le kisa chaya wngkha hinwi sawi ri mano kunu wngya. Ang jodi chaya sama tongo hwnkhe ang gosinai. And nini kokni kogo bo chwngbo jotono discussion khlaiwi ang saichung saichungno decision bai simi wngya. So jotoni kokno no discussion khlaiwi decision nawi no chwng discuss khlai lainai. So, bo sudu Tiprasa rokni bagwi simi hinwi swnamya ang, kintu je Tripura ni borok rok, Tripura ni borok je Bangalore o tongnai jotono. Anybody, Rangkhol, Riyang, Debbarma, Uchoi, Chakma, whatever, jeswk phano wngthung, norok jeswk phano tribe wngdi, norokni title jeswk phano wngdi, norok Tripura ni borok wngmani ani bagwi Tiprasa. So Tripura ni borok je tongnai rok jotono join khlai di o group o. Ang o video ni logi logi o tei kaisa link post khlai rwano. So link o post khlai di. I can see nugwi to tongo, ang kwbangma borok rok online to tongo, but nukya na. Joto borok to nugwi tongya, ba kunu comments rok bo phaima nukya khu. Kebo comments to kwrwi, kha khlaio khe thani kunu question rok kwrwi na hinwi ani bagwi. Jodi question tongo hwnkhe norok ano swngwi mano tabuk, tamo norokni thani proshno tong ba norokni thani tamo doubts tong, ang jodi clear khlai mankha ang immediately clear khlai rwna gosio. So bisi to kok sana thangya, ang live o to phaikha, jesphano je kok sama mantwi jora twi to saka, ani je point sanani nangmani ang points sawi rwkha. Ang tei kisisa nasingwino norokni thani kunu points tongkha hwnkhe norok ano, norokni thani kunu question tongkha hwnkhe Norok ano immediate question khlai mano. O video pai thangwi phano norok question khlai mano. Ang norokni comments no naiwi ang reply ri rwano je nangmani reply nang hwnkhe eba response je nangmani o jaga response ri rwnai. So, belai belai no hambai tabuk jora twi chwngno logi ri tongmani bagwi kha khlaio norok age bo chwngno logi ri tongmani hwnwi and chwng bai kwrwngwi tongmani hwnwi chini Bangalore Tiprasa team bai kwrwngwi tongmani chwngbo je khlai mansa khlai tongkho, khlai tongo and khlai bo tongnai. And kha khlaio chwng age bo chwng jotoni bagwi no kaham no khlai manna hwnwi jotono no connection o tongnani chwng chesta khlai tongo, chaitogwi tongo. Amtwi khe phano chwng chaitogwi ma tonglainai, je jaga chwng baireo tongwi tongo ba India, Tripura ni baireo tongwi tongo. Hwnkhe chwng hai khe phano Tiprasa, Tiprasa miliwi ma tonglainai. Se chwng tonglainai so, so group o jeswk phano join khlai baidi je Bangalore tongnai, je Karnataka tongna nai, ba je phai na nainai rok bo je already nogo thangjak rok, norok je phirogwi phainani bagwi uansugwi tongo hwnkhe norok join khlai mano. Tei waisa jotono no khulumkha, kha khlai jotono kaham no tongna hwnwi. O corona ni lockdown time o, lockdown ni time o kaham khe tongbaidi jotono. Tei waisa jotono chubai yapharo, khulumkha.